Kipa umin pon uvin, Khodesh tov. Khodesh tov. Kigot jong ngai got lou ahi in jong le, Pathen pha in sah hen lang. Seidoh ding cheng u hi. Hoitah a. Sucha lung uva lut thei dinga, seimen hin seidoh sah uvin tin. Tu chung hi Rosh Khodesh Nisan hi, Nisan lha hung lut tauvin. Nisan lha hi het chu keima bang uva chu kum thah Torah in hiche hi lha jouse a dinga na lha masapen dinga, nangho lha masapen ding ahi ati chu na le. Ahivanga, achuti ahi a le, ibola Rosh Hashanah tu lha iman lou u. Ibola Tishrei a iman u na. Hiche ga hechen leu hen. Rosh Hashanah ibola Tishrei a iman u ham ti a le, ajeh chu Tishrei nikho mihem jouse chungthu kitanna hin tin, hiche chungchona jong chu naman diu ahi tia Torah a kon thupeh na le. Sagi ni, ni khat ni le sumkon namut diu. Nangho a dinga thatan ni hi ding ahi ti. Hiche a chu eihon iman uva, hinla Nisan ni, Nisan lha masa ni khat ni teng tah le kut naman diu, nacholdoh diu kiti hoi macha kisun lou chu. Hiche a chu iman lou chu. Ahinla, kum thah chu hung hi thotho chu Torah dungjuia. Na ahinla, eiho dungjuia, eiho dungjuia kati oral law, Torah, Rav te dungjuia vang chu Tishrei lha a iman u chu na. Ahi, hiche chu ta cha ji chu. Ahi, ipi chu ta jeng jong le, Nisan lha chungchang thu hi het ma bang uva chu Nisan lha ahi eiho in. Nisan lha a eihon, Nisan lha a eiho, Nisan lha Egypt a kona eina kilhatdoh bang uva chu, Nisan lha mama a hi eikilhatdoh kit diu ahi ti chu. Hia chu tu lha sung sese a hi eiho in nasatah a, iti sei dam, hiche power pa chu ihin manchah uva, ikilhatdohna thei diuva, tha ihin sendoh jou thei diu dinmun chu na le. Henge to, Messiah hung loi loi jeng hen ahinla, itiham khat hung hi jeng jong le na le. Hia lia pau beh hi. Kin loi ten Nisan lha sungin ibon jeng eikipui tai doh jeng le kipa um mama ding ahin na. Ahi ipi chu ta le. Nisan lha sunga hi het diu chu, kilhatdohna hun ahi jeh a chu eiho jong. Hiche hi tahsa lam seh a kilhatdohna ahipon, lhagao lama jong kilhatdohna lentah a hung pang thei kit ahi in na. Lhagao lam panga Pesach ahung um in, Pesach hi het diu chu, Pesach me, Pe ti chu kam hin, Pesach hi kam toh kisai kut hi chu. Hiche a chu Pesach a dinga thupi pen mitzvot thum ipi ham? Ha? Pesach a dinga mitzvot thupi pen ho thum ipi ham? Maror, matzah toh Korban Pesach na. Chu thum hi mitzvot thupi pen hi a. Korban Pesach chu la tu khanga um talou na. Ahi a chu matzah toh maror hi thupi pen tah a hung um hi chu. Ahi ipi chu ta jeng jong le, hiche ho jouse hi ipi toh hung kisai ham tile, neh toh, neh toh, neh toh kisai ngen hung hi chu. Na le kam toh kisai. Am Israel te hi, tuni chan Chafetz Chaim ti asei chu. Tuni chan gei ho hi niseh le Messiah hung loi loi na dinga taona iman, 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 iman ding u chu. Na, iti mana iman vang uva tuni chan gei atamjo tua, tua jong Israel gam ichi nailou pi tua lai um chan si. Na le, chi jong ichi nailou u, jong le, ichi, chi ta jeng jong le hon ahung sa ho dinga jong Jerusalem tahtah pa ti diu ham na. Final redemption hung, eilhatdoh ding pa tahtah pa chu hung lhung nailou pi chu. Hung lhung nailou jeh a chu ipi lo diu tam. Ipi dinga hung lhung thei lou ham tuni chan a hi na. Ajeh chu ipi ham ti a le. Amasapen tah ibola hi, he so ke tau chu. Ibola first, ibola second temple a. Ipi chu first temple a chu, he so keima bang uva chu. Milim semthu ho, sanabong nou lim, aban le, jonthang hoi na. Hiche thim jeh a, eina kikai mang u chu, ahivanga. Second temple a vang chu, api pen tah lashon hara jeh a ahi ti chu. Na le, lashon hara jeh a, eina kikai mang u hi a, tuni chan gei a, hiche lashon hara pa chu, um nalai jeh a chu, ikikhat thei lou ahi ti chu. Hiche lashon hara chu, tuni chan gei a, ihin sei sei pau chu, ikam uva, ikam u hi asuhset ahi tai ti chu. Am Israel te dinga, athao alen pen pa, apower alen pen hi kam ahi ti soh kei tau chu na le. Mi khat thu khat, onem khat ahin sei ta, thu khat ahin doh ta, sa loi phem khat ahin doh a le, aselang ta ho, le donbut ding khat chu ga got kha ta tei ding na. Hiti hung kisei pa lashon hara ta hung kidonbut pa chun ikam u hi asuhset chu lhagao lama na. Ahin suhset chen ta le, iti tao vang uva chu, hung jou ji talou ahi ti. Hia chu tuni chan gei a lhatdoh thei a umlou chu na le. Acha pi pen tah hiche kam lampanga, lashon hara keu seh hilou. Kamchang hung hi teng tah le, thil tampi tah sep phat thei atama hung tam chan. Vetsahna dingin thusim khat gasei u tin na. Rabbi Akiva thusim ahin, ajakha loi um diu, ajakha lou loi um diu. Rabbi Akiva hi het diu chu masanga hi, Kalba Savua kiti, mi haosa tah khat in um chu. Ama insunga hi, sakol ho sop ma ana pang hi chu. Rabbi Akiva hi na. Sakol sop ma ana pang pura, iti sei ding ham. Mi sakol sop ma ana pang hin tin hia hi, mi vaicha hia, Gentile mi jong hi kit nalai se na. Hiti chu genthei tah a ana toh ji chu. Ahin sipet lai tah Rav te amu da dan nan chu. Judaism Rav ho hi uichan ape ding jong kati poi. Sanga nin pet hen ti. Na, sanga nin long donkey khu na. Sanga nin pet hen ti chu. Uichan ape ding jong chu pha nalai hi, sanga nin pet hen ti. Ibola uichan ape ding adeilou ham na. Ajeh chu uichan ape a le chomkhat jou le dam thei ahi ti chu. Agu alut lah lou le na. Avanga sanga nin ape teng tah le mihem ahin pe teng tah le akeh lha jeng ahi ti chu. Uichan ape ding jong kadei poi, sanga nin pet ding hen chi Rav te ho ati a. Hichan geiya chu Rav te mudan a anei chu. Ahin ipi ti tam tia le Kalba Shavua kiti pa chu mihaosa pa achanu chu miching tah ana hi chu. Leiset apa hi mihaosa tah hina chung chun a Torah hetna nei jong mi hi a na, Pathen ging tah mi hi chu. Achu Pathen ging tah mi ahi jeh a chu achanu hi Torah hetna nei tah khat ahilou le mihaosa tah khat toh kicheng hen tia lungthim anei chu ama hin na. Avanga alung hi iti sei ding ham, achanu hi chuti lam chu hung hi talou pi chu. Rabbi Akiva ahin mu nikho a hi alungthim akikhel e ti chu. Alungthim hi hung pah ja ta ta na. Avetna le ahin dan, acha dan kum 40 val ta chu. Le apa chun, kan sei le chu. Le avetna le chulai a, Akiva chu kum 40 aval ta jeng vanga chu avetna le achih dan, apao dan, akhan dan avetna le, hiche hi mi khat hung soh thotho ding tia lungthim anei chu. Hichea kona chu Akiva koma gasei a, ipi asei tai. Ahi he e. Nei kichon, ken nang kakichenpi nom in, na. Leiset chunga mihaosa pen khat cha kahi in, nang toh kakichen nom in, ahinla condition khat kadei in, na. Ikichen hon popo le Torah najil ding ahi ti. Na ngapchat popo le bou ikichen hon ding ahi ti chu. Ahi phat na chu, Rabbi Akiva jong hung nom ta chu, na. Hung nom a, hung kicheng hon ta chu. Ale, tepa lunghan dan dan chu. Na. Torah hetna neilou jong hi, hou jong vai jong vaicha kit nalai set. Ahi chung chun a cool bet kit nalai set. Hitabang chu iti jong kachanu toh kichensah ding ham tia hi lunghang behseh a achanu ani ni hon a apehdoh hon a. Tahi na um hon ding a le apehdoh ta. Ani hon a apehdoh hon na. Apehdoh hon jouva hi ipi ti tai. Bong in khat na hi cheng hon ahi ti. Genthei tah na chenna ding mun ahet hon lou. Bong in khat na cheng hon a hiti chu lhase tah a um ji hon ahi ti chu. Ahile jingkah teng tah le hin. Ajinu hi an neh ding chang anei lou. An gilkel tah dangchah tah um hi amu le Rabbi Akiva lhase behseh a ipi asei. Nikhat teng tah le kahung haosat ding. Nanga dinga Jerusalem sana a kisem kachohpeh ding ahi ati. Na, ipi asei ham tia le, masanga chu samkil, ana samkil na, Jerusalem gem kisutna samkil khat kachohpeh ding ahi ati chu. Ahile hiche phat na hi, lunghang, hiche phat na hi, sorry, lunghang kati, hiche phat na hi, iti sei ding ham, hiti chu akihoulim chai jou jou hon a hi. Kot hung kikip e ti chu, genthei kisa mama jeng hon, amani dinga anei le agoupi pen tah chu adang hilou, changpol chu hi jeng chu. Bong insunga changpol chu amani a hi jeng chu. Ahile kot hung kikip a, ipi tai, pasal khat hi hung a, ahi he e, na changpol u chu nahin eipeh thei ding ham na, cha kanei hon in, kachapa in dap asah in na, kalupsah ding cha jong kanei, changpol cha jong kanei hon pon, na changpol nahin peh thei ding ham tia, Rabbi Akivan ipi asei. O, kei hi ni hi agenthei pen kahi hon tam kiti. Changpol beh kanei hon hilou em na le, changpol cha neilou jong mi aum nalai tin. Ahung kilhamon hon tai ti chu. Laiya mi hung pa chu koima dang hilou, Rabbi Eliyahu Hanavi, Eliyahu themgao ahi ti chu. Achai ti amani athil chi beh chu anei hon e ti vetsahna anei thei ni a na le. Ahi pi chu tale, hilanga Rabbi Akiva jinu chun ipi asei tai. Ahipoi. Tua hi nangin ipi nabol ding ham tia le ikitep ma hon banga Torah nagajil ding, kei kahi thei thei dan na um nang kati. Ahile chi ta chu. Henge aphai tia chi ta. Kum 12 sung sese Torah anjil na. Anjil a nasatah a sangtah a hung gei jou ta chu Torah jil a kona chu. Na, kum 12 jen chu in hung kinungle lou a. Torah sangtah anjil, Rav lentah hung hita chu. Ahile, hung lolhing set ta na, in hung kile ding ati ta chu. In hung kile a le, in hung lhun lhun a hi ipi ti tai. Kot aga kiu got chet le, ajinu toh pasal khat kihou gin ajah e ati chu. Pasal pa in ipi asei tai, hiche Akiva jong khu, nakichenpi pi nalai tuni chan geiya. Tua Torah jil ahi nati, itia hung kile ding jong nahet lou, tuni chan geiya nang itobang nahi jong, imacha jong na, nathu jong hung khol kha lou a, hiche khun kicheng lhung hon kate nati ham tia, ahung sei ta chu le. Ipi asei ajinu in, hiche laiya asei hoi ten ngai le hon na. Ipi asei ham, kum 12 nati ham, kum 12 chan eihung kimupi lou ahitan, kum 12 gajil be kit jeng jongle, Torah jil a che phot ahi a le, khoh kasa poi ti. Hiti chan don ta. Apet pet in Rabbi Akiva chu ajah jah na kinungle in, kum 12 ma Torah anjil be in, hiche nia hung kinungle a vang chu, student 22,000 toh hung kinungle u ahitai. 22,000 toh na, hung kinungle khom u ahitai ti. Hiche a vang chu leiset chunga Rav len pen, athupi dan dan chu ipi ham. Moshe Rabbeinu jeng in achihna pha jou poi ti. Rabbi Akiva. Na, Torah in PS, Torah in Moshe Rabbeinu tabang um kit lou ding ti chu la iti dan a Rabbi Akiva ama sang a sang thei na. Gao thu a kisei bou. Na, Themgao Moshe Rabbeinu sanga sang jo ding um talou pi chu. Ahinla, chihna lam, hetna lam, Torah lam, hetna lam hi teng tah le vang, Rabbi Akiva sanga sang jo ding um kit lou ba. Hethem u chu na le. Hiti chu Rabbi Akiva chu hung um ta chu. Ale, ahung kinungle a hi, ipi ti tam tia le, ajinu ho hung kou ta chu, a ingom te hon na. Hei, eiho kho uva Rav lentah khat hung ding ati, kajah in hung uvin, hung uvin tia kikou to ta chu. Ale, ajinu kapotdoh. Apotdoh le hin, Rabbi Akiva amu phat na chu, kap ata, kap ata chu, kajipa hiti ahitai tia na, leiset chunga Rav len pen khat hung, keima kipah tah um hita chu le. Ka student ho hin, hiche koi, hoilah meithai numei hi nange chu jong hi tia hin a, anotdoh lele u chu. Hung kinot lele pau chu, Rabbi Akiva in gal a kona ahin mu phat na, ibola nanot uvam hin puilut uvin tin a. Tuni nikho a kei kiuseh hilou, nangho jouse Torah hijat sa, apon chu mithi tho thei soh kei u ta, Torah hetnau san dan dan chu na. Nangho jouse Torah hetna jal hi koi a, koi jal ham tia, laiya kajinu jal ahi. Ama hi koi midang hilou a kajinu ahi. Na le, hiti chun, hilanga atehphupa jong chu hung kinungle ta chu. Sorry, hung kinungle lai lou. Atehphupa hilanga hiche pet lai ta chu, ta chu thil ho hung kihei lele kah lah ta chu. Atehphupa Kalba Savua hi ipi ti tam. Torah, alanga atehphupa chu, mi, iti sei dam, kigel ta, hung kisih thim ta chu, kachanu hiti, ka in a kona kamoh pehdoh jeng vang chu. Henge khat toh kakichen jeng jongle ipi kisei jong icha hi chu la, ibola ta chu kana pehdoh nange, kakisih tave. Hung kile kit theilou ding tia kitepna kana nei hi. O, kakho uva Rav len khat hung e tin kajah in na. Kakimupi in kating, kakitepna hi ei lhaplhah pi thei dem. Tia hi kigel ta chu. Gache ta chu. Gache a, Rabbi Akiva kakimupi a, hung tou khom an. Ale, ipi ti tam tia le, Rabbi Akiva in, Kalba Savua atehphupa chun na. Rabbi Akiva atupa, iti sei dam. Achanu jipa hi lam hetlou chu. Ale, atia sei ta chu. Ale, ahi he Rav. Masanga hin kum 24 masanga hin. Chanu khat kana nei in, kachanu chu ka in a hung kinungle theilou dingin kana sam in, na, kitepna kana nei ati. Hichepa hi, ajeh chu adang hilou chu, ajipa jong Gentile mi nalai set, kul bet but din kum 40 val mi akakideipi, iti dan ham jong kahe, ati na. Kum 40 val jen mi akakideipi, Torah hetna nei jong hilou na. Ahi a chu kalunghan behseh a tia chu, kana nodoh jeng ahi ati chu. Ahi tabang dinmun a chu ipi kalo dem, kakitepna chu kei hin na. Tun vang, kalham lha nom tai ati chu. Ajeh chu ipi sei jongle icha chu icha ahi in na. In a hung kinungle theilou ding tia kana kitep chu, nei lhaplhah pi thei dem tia Rav pan ipi asei em. Tua nachanu jipa chu, itiham khat in, Rav lentah hung hen lang leiset chun, Rabbi lentah hung hi hen lang hile. Nakitepna chun, hichu ahung hidoh ding hi, ana he masa le chun, nakitemna dem tia asei. Kakitepna isai lou de chu hi ding ale. Achuti ahi a le, nakitepna chu, akitep lou toh thakhat chet nahi, ajeh chu, kei hi koima dang kahipoi, nachanu jipa chu kahe an ti ta. Ale hung kikoi hon, hung kikap to hon tai ti na. Hiche ho jouse, abulpi chu hoilai ham. Henge, Rabbi Akiva chu gache a, yeshiva gakai a, kum 12 ahin jildoh ta chu. Kum 12 ahin jildoh a, ahung kinungle a chu ipi ti tai. Satan toh, hilanga khat hung kihoulim hon chu la na le. Hiche pet ta chun, hi ho hi ngutna chu ana, kajipa jong hi ipi ba gel a, kum hijat hung kinungle lou a um tin sei nge nge le kichai ta chu. Rabbi Akiva um ta hih ve ta, inei lou diu chu tua. Na, Rabbi Akiva inei lou diu ta chu. Achu numei kamchang jal a chu. Hichan geiya, tuni kho chan geiya, Moshe Rabbeinu sanga sang jo, Rav inei doh jou chu. Hethem u chu na le. Hia chu, Judaism sunga isei jing keu chu, numei in panlahna alen alen chu. Numei in Juda insunga panlahna alen alen chu. Shabbat ni thudol hihen lang, ipi thudol hijongle na le. Pasal chu iti hou gut gut in kate ti jongle numei in asuh thase thei chu. Na, kamchang se khat le ni alha a chu, ajipa Torah sim nom hen lang, Shabbat nit nom hen lang, abona asuh flop pi thei chu. Hiche ho jouse chu numei khut na um a chu. Hia chu ipi asei, Gemara in kasei Berachot na. Lai kahoulim seh le kasei sei jing chu. Numei kiti hin pasal sanga olam haba chanmun alet nei joi ti chu. Ajeh chu ama jal a aji achaten hou abol thei chu. Ahinla, ama jal a aji achaten hou ahin bol thei lou ding ahi a le, a insung suse chu. Na le, numei ngol in a insung asuse, ama le aman, ama khut tah in a insung asuse ti pa chu. Hichu hung hi ta chu. Na le, hia chu isei doh cheng u chu. Ikitilkhou nau ding hung pang hen lang isei khel sei val ama le, kingaidam u hitin, isei phat nau ho chu, thusim a kon hihen lang, ikitilkhou doh nau ho chu, ilungthim cheh uva alut na na. Pesach hung nai ding toh lhon a, mitzvot dang tampi tah hung um ding hin tin na, Pesach lai a hi. Hichu a hi hung kitilkhou uva. Tua masanga ina hin dan chu ase kati na hilou in na. Ahoi cheh, apha cheh, insunga, insung, iti sei tha uva, Am Yisrael pumpi hin salvah thei insung ji le cha hin nei thei ding, seven vang hin bopi tau na le. Amen. Chodesh tov.